How we go? Island breeze, so mi fresh, yuh know. Mek a one post and she wet, yuh know. Gyal deh a foot like crepe, yuh know. Ex gyal a tell mi fi settle down, but anyhow. 30 gyal a day, come on a chop. If yuh check di stats, then di chopper deh a top. Yuh gyal inna mi snap and a mek it body. Pocket ever fat, a nuh bricks. This a block full a strap, a nuh backpack. Calico and a mark black. Coupe and it. Murderer, murderer. Stick it, do that, do that, do that, oh. See, tell them already, we have to tell them again. Tell them already, we have to tell them. Morning. Morning. Bwoy, no man allow mi alone. Morning. Yo, bwoy, no, yo, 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 mi can't. Yo, go rake up yard. Yo, bwoy, no man. Alright, stay there. Now dress up in a jacket and dem dress up in a tie. Come a courthouse, want to tell people like dem a murderer. Aye. Tell them already, we have to. Yo, tell Manny. Yo, get up. Yo, hombre, yo. Yo, that's why mi nuh deh wid bad gyal, yuh know, man. Yuh gonna feel, yo, hombre. Yo, outside need fi rake up and my drawers dem need fi wash. So weh yuh deh? Get up now. A few moments later. Yo, shut up yuh mouth, yuh man. Yo, mek man friend laugh off a dem. Done now. Go wash di panty dem. Oh yeah, oh yeah. Nothing. I just came down. Did you miss me? I mean if I miss you. So it's morning. Morning. Yuh supposed to deh round di yard and I go link my day. No, I decided I want to visit you first. Tired of Marnie right now. Really? Yeah. He's annoying. He doesn't love me anymore. I don't think so. A fool a gyal deh tek man. A weh yuh a go wid dat? Dis yah fi use. Mi nah use, mi nah wash no panty. Yuh nah do what? Where's Manny? Like yuh nuh know who yuh a deal wid. Dirty panty. Yo, mi a go look bout yuh breakfast when yuh done wid from inside. What yuh seh? Mi a go look bout yuh breakfast. When yuh done, yuh come inside. And if dem nuh wash good, yuh nah get none. So nuh dat yuh fi seh, man? But don't worry, I have you right now. You're my friend. Manny! Fool a gyal deh tek man from. Go round a mi friend yard too, yuh know. Manny, come fi yuh breakfast. Look boy yuh deh. Manny! Weh di likkle boy a gone? What a weather is this? A coulda weh Manny gone. Alright, watch mi and yuh. Yo, Kevin! Yo! Kevin! Yo! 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 Yuh a deal, mi God? Weh yuh a deal wid? Oh, boy, yo! Hey, man, look some man, Jesus. Mi can't bother wid dat gyal deh round so still, yuh know. Mi tired a dat gyal. Wah gwaan now, dog? A foreign gyal mi want fi come inna yard. We go hold a seat. So weh yuh a seh now, mi God? Mi tired a idiot gyal round deh. Man can't sleep a morning time inna yard. Can't sleep a morning time. Dat sound like she a di problem. Every minute di girl want mi cook and dem ting deh, bredda. Right now, memba di foreign gyal mi tell yuh bout? A today she fi come. Today she a bring soap and dem deh fi mi. Man feel like a joke. Memba di gyal? Dem ting all close to though. Close to. Yeah, man, mi memba di girl, yeah, man. Yo, mi not want sit down right, so go over this way. Cause mi not want di gyal see mi. Yuh see if yuh see her, yuh tell mi, yuh know, dat first, yuh know. Yo, just settle yuhself for mi. Just settle yuhself. Yeah, as mi a seh. Mi nuh want dat gyal deh. A new gyal mi want, mi friend. Big body gyal. Yuh sure? It look like mi a laugh? Big body. Look like yuh do. I have to tell yuh di truth, Kevin. A yuh mi want come live wid. Yeah, mi want come live. Mi nuh live. Nuh do dat. Mi a best buddy. No, keep your best buddies to yourself. Babylon come and tell me that no right. Mi seh mi burn it and pass it on the right. Mi seh dem coming and dem look and that. Dem seh, "Hey, Natty Dreadlocks, a where you come from?" You must Hey, boy, where you run go? Where your friend deh? Mi seh, "No, officer Lord, you must be mad." No, this can't right. Kevin. Kevin, dog. A can't mi Brazilian gyal that yuh have inna house, mi friend. No, dog. Look good. Look good, a one different way. Yo, no, mi never see yuh looking like that. Weh yuh? No, bredda, not she. Kevin. Kevin, a she that. Marnie, over di want nyam food and don't want work. Marnie, yuh done wash di drawers dem? Marnie, I really a wash up here round there, a wash drawers, dog. Like, gyal a tell pon mi, dog. Yuh believe mi woulda wash drawers, Kevin? So who's that girl talking about you washing her panties? Alright, come on. No, mi cousin, man. Yuh see it, a one a mi cousin dem, yuh see it? Man. People. Man. Gyal a wash di panty, babe. So who's her? Where's she from? Who are you? Hey? Weh yuh seh? Who mi be? Who yuh be? What are you talking about? I'm his wife for 5 years now, you stinking ass bitch. God, wonder shall never end. Marnie, mi your cousin. Hey, I'm his woman. His woman. Marnie, di drawers dem round deh fi yuh wash, and mi a wait pon yuh. 5 years? Five, what are you doing here with him? You! I just came to visit my friends, that's all. Marnie. Mi nah wash no draw, mi nah wash no panty. Oh, so yuh see foreign woman, yuh nah go wash no draw. Yuh nah go wash no drawers. Easy, woman, nuh bother cut him, nuh bother cut him. Marnie, where are you going? Weh yuh think yuh a go? Weh yuh a go? Mek him gwaan, gyal, wi cut off him head. See weh mi a tell yuh, youth. Foreign gyal. See weh mi a tell yuh, youth. Chop off yuh head out of some man. So go weh yuh a do now? Never have I ever sucked dick. Oh, go. Island breeze, so mi fresh, yuh know. Mek a one post and she wet, yuh know. Gyal deh a foot like crepe, yuh know. Ex gyal a tell mi fi settle down, but anyhow. 30 gyal a day, come on a chop. If yuh check his stats, then the chopper deh a top. Your gyal inna mi snap and a mek it body. Pocket ever fat, a no bricks. This a block full a strap, a no backpack. Calico and a map black. Coop on it all, dog, drop it up.